Ef við draugum svona saman hennar fund, erum við að horfa á aukna hættu fyrir voga? Já, við getum sagt að einhverju leiti að það kom hérna fram í máli veðurstofunar að hugsanleg þróun, eina af þessum svona þremur sviðsmyndir sem er að horfa á, er gos á svipum staði eða norðar, norðaustar heldur við sáum seinast og þá meiri hætta fyrir voga, kannski felst fyrst og fremst mistu, til að byrja með í mengun og hugsanlegri öskufalli ef að hraun rennur í vatn og eitthvað sprengjufasi verður eða fer í grunnvatni og síðan kom fram líka að það myndi geta liðið ansi langur tími þó að sé mikið hraunrennsli þangað til að fara að ópna Reykjanesbrautinni eða hvað þá hér að renna yfir Reykjanesbrautina þannig að hættan fyrir voga kannski fyrst og fremst tengd þessari loftmengun svona í fyrsta fasanum. Hvaða svona vinnu hafið þið verið að vinna síðustu mánuð og misseri tengt þessu svæði? Já, strax 2021 þegar var farið í að skoða innviði og varnir og möguleika vörnum þeirra í tengslum við upp af þessara umbrota, þá voru skoðaðar hugsanlega varnargarðar við Reykjanesbrautina en fyrst og fremst hérna í kringum voga með það í huga ef að hraun rynni yfir Reykjanesbrautina. Það er tiltölulega erfitt að verja hana, að reynslan sýnir okkur að bestu garðarnir eru svona leiðigarðar, þannig að við getum leitt hraunið framhjá vogum og framhjá starfseminni hérna í kringum bæin ef það rennur yfir brautina. En varnir fyrir Reykjanesbrautina eru því formi svona varnargarða, stíflugarða má segja frekar, sem að eru miklu erfiðar í hönnun og smíðun og hafa takmarkaðar gildi heldur en leiðigarðar. En það kom líka fram hérna í máli þeirra sérfræðinga sem hafa verið að vinna hraunhermislíkunin að við þurfum gríðarlega stórt gos, sjö sinnum meira heldur en við sáum seinast til þess að það reynir verulega á varnir sem að hér eru settar upp. En við vitum ósköp lítið samt framhaldið. Já, það er náttúrulega þannig eins og við getum séð ákveðna svona ef við má sletta svona trend í þessu að við sjáum það gosin er að stækka. Við sjáum ekki að þau sé að færa sendilega verða meira norðar eða meira sunnar. Það er vísindamenn að segja að það séu jafna líkur á því að gjósi hér norðan eða alveg suður undir Grindavík eða á miðjunni þar sem að mörg gosin hafi verið. Þannig að við þurfum bara að undirbúa okkur undir allar þessar myndir og eiginlega horfa framhjá líkindunum í þessu. Við heldur að horfa bara á afleiðingarnar, hver eru alvarlegustu afleiðingar sem við getum verið að horfa á og undirbúa okkur fyrir þær. Því að við höfum séð að mjög ólíklegir atburðir geta orðið. Og Grindavík er alls ekki sloppin þó að þetta sé að færast núna síðast svona norðar. Menn hafa alveg hérna gert ráð fyrir því að þetta geti haldið áfram þeim megin. Já, það er þannig því miður að það er ekki sem bendir til þess að virkni sé farin af því svæði og það kom hér skýrt fram hjá vísindafólkinu áðan að eina sviðsmyndunum er einmitt gosvip og við sáum í janúar sem fór nú í gegnum varnargarðinn fyrir ofan Grindavík einhver leiti þannig að hraunflæði á Grindavík er ekki útilokað. Og þið sjáðu fram á að halda annan svona fund hérna í vogum mögulega fljótlega? Já, það kom einmitt fram á þannig að það er verið að vinna svo mikið af gögnum og verið að fara við svo margar hluti. Ábyrgðaraðilar innviða er að skoða sín mál mjög, mjög vel og við teljum að það sé full ástæðu fyrir því svona seinna í haust eða snemma í vetur að vera með annan fund og fara þá yfir þau verkefni sem er búið að setja í gang, hvernig staðan á þeim verður.